Satu pandangaran nak buliah kandak nan basamo, sabab lagu lah mulai manumpuak di muko, karateh pun lah banyak nan datang. Jadi kito agiah kandak saketek surang, nak tagun bana kandak nan lain. Oh, iyo bak pasan nan tadi juo, dek lagu kito ado pantas, ado manirit, nan ketek kito baok, nan gadang kito angkuik, nan jauah kito jangkau, nan dakek kito jambo pulo, yo. Sabab ado urang siko nan bakandak lagu, ado parantau kito dari Malaysia. Dari subarang, manitor lewat udaro, mandanga dari HP sajo. Tapi lai sato bagoro pulo samalam kini manyumbang ka dalam kotak Rp50.000. Jo lagunyo Kacancang Kambiang, batua Nong kan? Doakan panjang umua, murah rasaki, tarang jalan ka pulang, tibo kami di kampuang, bagoro kito pulo sarupo malam iko kini. Darinyo parantau Malaysia, Da Boy tasabuik namo. Jo lagu patasnyo Rp50.000, Kacancang Kambiang, kito lenongkan. Iyo basaba pulo kandak nan alun, lambek lego lai ka manang, sasudah iko kami iriangkan. Sabab nan dulu tetap kito dahulukan, bak ibaraik mandi ka pincuran. Baitu pulo batamu patas jo manirip kito selang-selingi, nan gadang kito baok, nan ketek kito angkuik pulo, nak jan upek jo puji kabake kami, eh. Dunsanak kami nan masih barado di lua, marapeklah ka dalam, mohon maaf, kok ndak tasabuik namo jo gala, silau mato tukang oyak, dek lampu, eh. Jadi kurang jaleh tampaknyo, kok ndak salah ko Pak Jorong ko. Silakan marapek Pak Jorong, tando ati ndak barubah, ndak baragi kain putiah. Yo samo di siko lah duduak kito, Pak Jorong dari Simpuruik. Kito agiah dulu, Kacancang Kambiang. Sutan Pamenan, rombongan USA, salamaik datang. Baitu pulo Pak Jorong sakali lai, tando ati ndak barubah, marapeklah ka dalam. Oh, dipapanjang lagu nan iko darinyo, oh, Bujang Pamenan. Tatompang salam lagi ko kabake dunsanak nan basamo, nan indak basibak jo basisiah. Nak rato pulo pandangaran malam kini, sabanta je. Naiak pulolah nan semok di sabalah mama si kamba. Dek kito sarik batamu, diak jarang basuo. Bari luruihlah Sutan Pamenan batanyo, sia namo diak, dima kampuang jo alamaik, nan status baa pulo. Tolong jalehkan malalui pantun, nak siang bari tarang bak bulan, nak sanang di ati, pasan darinyo Sutan Pamenan USA. Lanjut, DJ. Padang Piaman. Oh, kiri, sabanta, DJ. Masih dari USA. Dari Bujang Pamenan. Antah ambo nan jauah duduak di balakang, antah iyo nan anak dendang ko nan sesek sampai suaronyo, yo. Kurang jaleh kadangaran sampai ka balakang. Jadi bari luruihlah batanyo sakali lai. Sia namo, diak di ma kampuang, jo alamaik nan status baa pulo. Cek lai lah barangkali adiak suntik vaksin, dek semok ko bana badan. Pasan darinyo Bujang Pamenan. Tolong dia. Kok semok model iko lah urang talang antahlah, yo. Pasan darinyo Bujang Pamenan. Lanjut. Oi, Sutan Pamenan lai tibo, lai bagurau samalam ko, jikoknyo badan ka ditanyo. Sutan Pamenan mamupuaknyo dek, mamupuaknyo dek sayang, oi. Sabanta, DJ. Lai jaleh sampai ka situ Bujang Pamenan. Yani tasabuik namo, barasa dari Lintau. Kok statusnyo ndak basupir otonyo kini doh. Jadi lai namuah Bujang Pamenan jadi supirnyo. Baoto lai basupir indak, yo. Dari Pak Jorong Simpuruik, bitu pulo dipapanjang lagu nan iko manompang di Jenja. Iyo tatompang pulo salam untuak dunsanak nan basamo, nan lai hadir samalam kini, sungguah pun kito badulu bakudianan. Iyo salam khusus, salam istimewa untuak anak kamanakan kito nan sadang sunatan. Cepat sembuh, beraktivitas seperti sedia kala, menjadi anak yang soleh nantinyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Lanjut, lagu diperpanjang darinyo Pak Jorong Simpuruik. Oh, ko tuan rumah, awak nan rami ko atau bangku nan kurang ko? Ko banyak nan ka tibo dalam perjalanan manuju kamari ko, yo? Jan sampai tagak pulo dunsanak kito nan datang dari jauah, beko. Berangkat, DJ. Oi, oi, alai ati nan indak namuah, sanang awak batamu, agak sulik dicari bana, ka pando ka pinta-pinto, lai dapek utuih ko lai, ka tapi buah ndak usah, kanduang buka guluang anak samo, awak simpan ado jorong, oi. Alah, alah, daboik tasabuik dukun gadang lah bataun, denai sakik mangaki. Ada objek, ada objek. Bapak dia disangko uda ka maubek, diminta ubek, pakai nan kanduang ubek lakek, badan pandingin di maka sakik, namuah cegak tawa karang lain babarikan. Oi alai, oi alai, USA Sutan Pamenan bakanda, dibari juo cara sari raso manda, mako nan rokok carai, salamonyo Pak Jorong, oi. Alai, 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 lalalai, lalai, lalalai, lalai. Oh, dunsanak kami nan baru tibo, baru sampai. Mohon maaf, kok ndak tasabuik namo jo gala, memang kurang jaleh tampak dari siko, silau mato dek lampu ko, bisa ndak dirubah lampu ko? Salamaik datang dunsanak kami nan masih barado di lua. Tando ati ndak barubah, ndak baragikan putiah, tando kito lai sabiduak sanakodo. Salamaik datang. Oh, USA je baru mungkin ko. Nan badulu bakudianan, Jai nampak ko, Aji Sek, jo rombongan USA di Tanjuang Sungayang, salamaik datang, marapeklah ka dalam, tando ati ndak barubah, ndak baragikan putiah. Bisa dipelokan lampu ko, Dais, ndak nampak dari siko doh bana, silau. Ndak tasapo beko, jan lain pulo dunsanak kito nan baru datang, eh. Oh, dari Dais Pagro Minang, dipapanjang lagu nan iko. Iyo nan semok sabalah ka tukang oyak ko naiak baliak, sabab balam bitu mancaliak nan iko, tabayang urang nan lamo. Raso-raso tampak mandiang ko nan iduik, urang sawah lunto lupak baru tasabuik namo di Dais samalam kini. Iyo sakali lai USA, Aji Sek, Dajai, jo rombongan nan masih barado di lua, salamaik datang. Salamaik bagoro samalam suntuak, bia talambek asa datang, nan pokok kami basilau juo. Eh, tolong ya ni, Dais di ujuang pantun. Berangkat, DJ. Oi, oh alai, oh alai, Lubuak Amak jo Lubuak Abai, nan katigonyo Lubuak Gadang dek Tuan. Tiok rata, tiok sampai, saribu rotan nan ka sadang. Oh alai, oh alai, luruih jalan ka Sicincin, taruih ka Suok ka Piaman, Kanduang baralih ka nan lain, bacaralah cantik manyampaikan nan sayang. Ampun, DJ. Oh, dari USA nan badulu bakudian nampaknyo, iyo dipapanjang pulo lagu niko manumpang di Jinjak. Ado Aji Sek Siriang Jalan, Dajai ndak katinggalan, Damet. Oh, sia lai ko, Daaf, yo. Dipapanjang lagu iko sampai ka banalah ka gunjenyo, ucapan gurau samalam suntuak untuak dunsanak nan basamo, baitu pulo untuak anak kamanakan kito nan sadang sunatan. Iyo capat sembuh, beraktivitas seperti sedia kala, manjadi anak yang soleh nantinyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dari USA. Lanjut lagu diperpanjang. Oi, oi, alai Sutan Pameh nan dangakan dulu, sajo rombongan dek mancaliak kain nan baru dah baniaik manyaruangkan Sutan Pamenan. Oi, alai, oi, alai, kandak anak samo awak bari danga dek kanduang. Jaleh-jaleh ka lagu iko didendang juo nan kanduang, oi. Oi, alai, oi, alai, USA, tarimo pasan, lain panyakik otok uda kini baru ka tampa. Itu bengke di jalan rancak, mogok sajo Sutan Pamenan. Alai, alai, itu parangai onde dah Sutan Pamenan. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu nan iko. Lah patuik pulo kito antikan, sabab lah, bak lah bitulah tajelo-jelo bana. Ati gajah samo dilapa, ati tungau samo dicacah. Kito giek kandak saketek surang.